Mwa, Franchette Gaspard Pierre-Louis, mo pe prezant mwa enn trwaziem fwa dan Larezion 3 kom kandida de l'OPR pou lezeleksion ki pou ena lie dan kelke zour. Mo vreman santi mwa onore, ankor enn fwa, pou prezant mwa pou ki Larezion 3 elir mwa kom zot reprezantan pou Lasanble Rezional. Mwa, avek mo kolistie, Jean Rex Ramdali, pou le dernie 10 an, nou bien kontan ki nou kontribie pou aport boukou de proze de devlopman dan Larezion 3. Par exanp, nou trouve ki ena lakonstriksion enn zoli kolez dan Songe, ki zordi deza operasionel. Nou trouve ki o nivo de Larezion 3, nou gagn enn lise agrikol a Saint-Gabriel. Nou trouve ki tou bann lekol maternel inn renove. Nou konstrir lekol maternel nef dan Montagne Malgache. Nou renov tou bann lekol primer. Nou ena bann proze an kour, parking dan Songe prinsipalman, kot pou nou asir sekirite bann zanfan. Nou ena, parski nou alekout de lapopilasion, de larezion, ena, an kolaborasion avek NDU, enn gro proze kot pe fer enn pon dan Port Sud-Est, parski kan ena lamer monte oubien kan ena siklonn, bann plantasion inonde ek kominikasion koupe. Nou fier ki zordi, si ou abit larezion di Sud-Est, ou kapav swazir ki landrwa ou anvi pase pou ariv dan lesant oubien a Port Mathurin. Ou kapav fer larout Montagne Chérie, Mourouk, parski se enn larout nouvo ki nou fer dernie 10 an. Ou kapav pran larout Port Sud-Est, ou fer Battu Madame, ou monte, sa osi enn larout kot nou reasfalte, nou fer realignman. Zordi, nou pre pou konplet larout ki sorti Port Sud-Est, mont Montagne Malgache. Dayer, ladverser pe dir, kan zot vini, zot pou fer sa ti bout ki reste la. Me se nou ki fer tou sa gro proze la, e noumem ki pou terminn li. Nou kontan ki ena, a la demann de bann abitan de Mourouk, dan fon Mourouk kot rezervwar, nou finn ekout zot, zot anvi, zot inn trouve ki inportan nou reget zot semin. Nou ena deza enn kontra ki fini done a Transinvest pou refer le de pon ki a lantre de rezervwar e pou reasfalte sa larout la kouma pon fini. Donk nou kontan ki, kan nou get osi o nivo de bann proze lakaz, boukou bann fami dan Rezion 3, zot osi inn benefisie sa zoli proze, enn fami, enn bon lakaz. Nou gagn bann dimoun ki inn benefisie, zot pou kapav, le proze pou extansion lakaz Trust Fund. Nou gagn bann dimoun, bann planter, nou alekout. Zot ti demann nou pou ogmant pri lavant zonion, nou resi fer li, li sort 17 roupi, li vinn 19 roupi 80, e sa nou kontan parski nou trouve ki bann planter bien satisfe. Nou donn zot sibsid lor bann semans zonion, enn lasemans zonion kout bien, bien ser. Nou ed zot pou zot klotir zot zardin, nou donn zot sprayer. Donk, nou vreman fier ki dan Larezion 3, Jean Rex Ramdali ek mwa, nou fer enn travay imans. O nivo infrastriktir, li bien vizib, nou ena enn gro batiman SEMPA akote, donk dan Port Sud-Est ki nou fer. Dan Bégué, enn terin de ze pou bann zenn, nou renov le centre de jeunesse de Citron d'Aunis e le terin akote, nou renove. Nou amenn o nivo de lekol Latanier, nouvo parking. Donk, an zeneral, dan Larezion 3, nou amenn enn zoli rout betonn dan Malartic. Donk, Rezion 3, an zeneral, inn konn enn devlopman san presedan e nou pe al ankor ver enn viktwar pou leleksion ki pe arive. Nou napa dout ki sa gran devlopman ki'nn koumanse, li pou kontigne dan Larezion 3. E nou osi alekout de bann dimoun de larezion, nou bann mandan, me osi de bann dimoun dan larezion an zeneral. Zot inn dir zot ti anvi trouv nou pli souvan. Se pou sa ki nou anons zot kouma eleksion pase, nou fini elir, nou pou met enn biro dan Port Sud-Est pou ki bann dimoun ki anvi zwenn nou, nou pou dir zot kan nou pou laba, donk zot pou ena enn proksimite avek leli de zot landrwa. Mwa osi, zordi, avek 10 an lexperyans dan konsey exekitif, mo kone ki bann proze posib e ki bann proze difisil. E enn langazman ki mo'nn pran e ki mo kone nou pou reysi onore, Avek devlopman informatik, mo swe se ki nou amenn enn gro proze, enn call center dan larezion di Sid-Est, kot nou pou permet lakreasion danplwa pou bann zenn de larezion. E sa, se bann proze ki tre posib zordi avek le kab optik. Nou'nn amenn osi o ker de Port Sud-Est, enn libreri, CLAC. Nou ena lekol maternel akote ki'nn renove. Mo'nn koz osi bann devlopman ki'nn benefisie tou dimoun dan Rodrig. Zordi, lekol maternel gratwi. Me bann zanfan lekol maternel de larezion inn benefisie. Zot fami kontan, parski zot pa pe bizin trouv larzan pou pey lekol maternel. Dan lekol primer, nou'nn amenn bann proze pou, par exanp, dan le School Feeding Project, kot nou gagn dan lekol Port Sud-Est, parmi bann lekol ki'nn servi kom, nou ti pe fer bann proze pilot pou ed bann zanfan, pou donn zot enn repa. Nou ena bann zanfan tou le vandredi, dan tou lekol primer, gagn enn gato lokal. Dan lekol, zanfan gagn brioz, gagn dile. Donk, tout enn seri de proze, sertin vizib, bann proze infrastriktir, me boukou proze ki'nn alez lavi dimoun. Larzan DAL, boukou de fami inn benefisie. Track road, boukou de fami inn benefisie, ankor ena demann, sa osi nou pou permet sa bann dimoun la gagn zot track road. Donk, pou dir ki nou, nou bien, bien fier de bilan ki nou ena dan larezion 3, e zordi, mo krwar, fodre ou ena movez fwa pou dir ki rezion 3 pa'nn konn okenn devlopman. Nou pou kontigne le bon travay. Nou kontan ki rezion 3 inn swazir lastabilite, enn lekip stab, inn swazir lakontinwite avek de reprezantan ki ti la depi 10 an. Nou konn bann dosie, nou konn bann travay ki ena pou fer. Zordi nou konn boukou de fami, preske tou bann fami dan larezion, zordi nou ena enn proksimite avek zot. E zordi, seki mo krwar fer ladiferans, se ki nou dan OPR, deza dimoun konn nou kapasite travay, me dimoun kone osi ki kan nou pran enn langazman, nou respekte li. Devan nou, ena enn lalians, Lalians Liberasion, enn lalians ki'nn fer de zour avan eleksion arive, enn maryaz ranze, enn maryaz forse. E seki pli komik ladan, bann zenn dir nou, me kouma se trouv ki zordi, enn kandida ki kone li sorti dan PMSD, lor biltin pa pou ena so sinbol? Savedir zordi li dan enn parti, li mem pe amenn kanpagn pou enn lot parti. E lot kote, dan eleksion rezional, ou bizin vot trwa sinbol. Pou nou, li kler. Nou bann dimoun pou vot trwa labouzi. Tou bann nouvo ki pe vinn ver nou pou vot trwa labouzi. Kot zot, enn ta lexplikasion, de kandida direk ek de lalians, dimoun perdi. E dimoun zordi bien konsian ki Lasanble Rezional, li bizin res dan lame Rodrige. E dimoun inn trouve ki se OPR ki konn travay e se ki OPR ki stab. Zour eleksion, kan ou pou al vote, ou vot blok, ou vot trwa labouzi. De labouzi kot bann kandida direk, enn labouzi kot parti OPR. E nou fer atansion, ena dimoun pe dir ou, donn bann la, zot de direk, apre donn zot enn proporsionel. Non, ou bizin vot blok, parski kan ou pe vot enn lalians, kan ou pe vot enn lot parti, ou pe vot enn parti ki pa pe gagn eleksion e ou pe al zet ou lakrwa dan bwa. Nou lite, nou finite, pou met nou dan sa drwa semin.